Уӕ бон хорз, Алинӕ, ӕз дӕн Багаты Аслан. Радзурут ма мын цыбыртӕй уӕхи тыххӕй. Дӕ цӕрӕнбон бирӕ, Аслан. Стыр мыггаг стут, кадджын мыггаг стут, бирӕ зонгӕтӕ мын дзы и, амондджынӕй цӕр. Ӕз дӕн Саппиатӕй, мӕ ном Зӕлинӕ хуины. Мӕ фыдӕлтӕ сты рацӕугӕ Тырсыгомӕй. Мӕнӕ Рукъӕй куы ацӕуай уӕлӕмӕ хохы уылты раздӕр фистӕгӕй цыдысты, Плиты Гацыр мын йӕ радзырдта, кӕрӕдзимӕ-иу ныр фӕндаг уырдӕм нал и, ацӕуӕнтӕ дзы нал и, хъыгагӕн, фӕлӕ тынг рӕсугъд бӕстӕ у, уый дӕр уыди Ирыстон. Иуӕрдыгӕй стыр ацӕугӕ мӕ фыдӕлтӕ ӕрцардысты Джызӕлы рӕсугъд хъӕуы Цӕгат Ирыстоны. Уым райгуырдтӕн, уым схъомыл дӕн, мӕ цыдӕриддӕр зонын ӕмӕ ме схъомылӕй мӕнӕ ацы бонмӕ цыдӕриддӕр дӕн, уымӕй ӕнӕхъӕнӕй дӕн джызӕйлаг чызг Саппиаты Зӕлинӕ. Скъолайы фӕстӕ уӕ ахуыр кӕм адарддӕр кодтат? Скъолайы ахуыр кодтон ӕстӕм къласы куы фесты, ӕстӕм кълас мын куы фӕци, уӕд училищемӕ бацыдтӕн Цӕгат Ирыстоны Дзӕуджыхъӕуы. Училище фӕдӕн, училищейы фӕстӕ та ацыдтӕн Краснодармӕ академимӕ. Уым дӕр афтӕ фӕндырӕй цагътон, мӕ професси, мӕ специальность уыди фӕндырӕй, фӕндыр цӕгъдӕг ӕмӕ ёсы ахуырдзинӕдтӕ фӕдӕн. Дӕ бон хорз, Зӕлинӕ. Мӕ ном у Бесаты Вероникӕ. Музыкант суӕвӕн дӕхи фӕндыд ӕви дӕ ныййарджытӕ? Вероникӕ, дӕ бон хорз дӕуӕн дӕр. Ацы цард алцӕмӕй дӕр диссаг у. Ӕмӕ царды мӕнӕ цыдӕр ӕвиппайды цыдӕр нӕ рауайы. Хуыцауы куыд бафӕнда, афтӕ уыдзӕни. Дӕ амонд цы уа, дӕ хъысмӕт цы уа царды, уыцы фӕндӕгтӕ дыл цӕудзысты, уыцы дзинӕдтӕ дыл цӕудзысты. Афтӕмӕй мӕныл дӕр авд азы мыл куы схӕсти, уӕд нӕм скъоламӕ ӕрцыди Дзӕуджыхъӕуӕй иу рӕсугъд сылгоймаг, йе рдӕрӕй нал хъуыды кӕнын, цы хуызӕн уыди, уый, фӕлӕ афтӕмӕй хъуыды кӕнын Йӕ куы фенин, уӕд ӕвӕццӕгӕн нал ӕрхъуыды кӕнин, фӕлӕ мӕ цӕсты, йӕ цӕстынгас дӕр баззади мӕ уды. Ӕмӕ скъоламӕ ӕрбацыди йӕхицӕн ахуыргӕнинӕгтӕ ӕвзарынмӕ фӕндырӕй цӕгъдынмӕ. Ӕз мӕхи ныффыссын кодтон. Мӕ хъуыдыйы дӕр никуы уыди, фӕндырӕй цӕгъдын мӕ фӕнды, ӕви цыдӕр тырныддзинад мӕм уыдаид уырдӕм. Фӕлӕ кӕд ӕрбацыди ахӕм рӕсугъд сылгоймаг, басидти нӕм, Ӕз дӕр мӕхи ныффыссын кодтон, ацыдтӕн, мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыди. Ай ӕркасти дӕс чызгӕй ацыдыстӕм скъолайы. Мӕ ахуыргӕнӕг бакасти мӕнмӕ, мӕ мӕм ӕвӕццӕгӕн цыдӕр курдиат уыди, мӕ мӕ мадӕн загъта, цӕмӕй мӕ музыкалон скъоламӕ профессионалон ӕгъдауӕй иннӕ аз акӕной, мӕ мӕ бакӕной. Ӕвӕццӕгӕн, цыдӕр мӕ федта, ӕндӕра афтӕ нӕ бацыдаин. Ӕмӕ фыццӕгӕм музыкалон скъоламӕ дӕр бахаудтӕн. Иу аз мӕ сахуыр дӕн фӕндырӕй цӕгъдын, цалдӕр произведенийы цагътон. Ӕмӕ мӕ виппайды райстой. Фӕлӕ мӕ зӕгъын фӕнды, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ Хуыцау дын цыдӕриддӕр радта ацы царды, ӕмӕ ноджыдӕр ма йӕ зӕгъдзынӕн, дӕ амонд куыд уа, дӕ хъысмӕт куыд уа, афтӕ уыдзӕни. Стӕй дын ӕрдзӕй цы лӕвар и, уый ӕнӕмӕнгӕй рӕстӕг куы рацӕуа ӕмӕ йӕ ӕвӕццӕгӕн йӕ рӕстӕджы куы нӕ саразай, нӕ, фӕлӕ уӕддӕр цасфӕнды рӕстӕг куы рацӕуа, уӕддӕр хъуамӕ ӕрдзӕй дын цы ратгӕ и, уый дӕр рацӕудзӕни ӕнӕмӕнгӕй ӕддӕмӕ. Уый тыххӕй, уымӕ гӕсгӕ ӕз дӕр афтӕ, афтӕмӕй сдӕн музыкант. Музыкант дӕн ӕмӕ нӕ уымӕй мӕ бон цӕрын нал у. Ӕмӕ ма нын радзур дӕ студентон бонтӕй иу зӕрдӕвӕрӕн цау. Ахуыр кодтон колледж культурӕйы ӕмӕ фыццӕгӕм курсы мӕнӕй кӕстӕр дӕр ничи уыди. Курсы 15 азы мыл цыди, куы бахаудтӕн, уӕд училищемӕ, ӕстӕм къласӕй рацыдтӕн скъолайы. Ӕмӕ нӕ ахуыргӕнджыты хсӕн уыди Гӕздӕнты Булат, ӕвӕццӕгӕн ӕй се ппӕт дӕр зонут, ирон фӕндырӕн, мӕнмӕ гӕсгӕ, мӕнӕ Хетӕгкаты Къоста ирон литературӕ ӕмӕ ӕвзагӕн бындурӕвӕрӕг куыд уыди, афтӕ та ирон музыкӕйы мӕ фӕндырӕн та уыди Гӕздӕнты Булат. Ӕмӕ нӕм ахуыргӕнӕгӕй куыста. Мӕ мӕм ахӕм бӕрзонд касти мӕ диссаг, ӕнӕуи дӕр царды бӕрзонд нӕлгоймаг уыди, зондджын, бӕрзонд, тынг цымыдисон. Ӕмӕ иуылдӕр дзы тарстысты. Куыд сӕйраг ахуыргӕнӕг, афтӕ уыди Гӕздӕнты Булат ирон фӕндырӕн. Мӕнӕн мӕхи ахуыргӕнӕг уыди Лолатӕй Зауырбег, фӕлӕ нӕ хистӕр уыди Гӕздӕнты Булат. Ӕмӕ дзы иуылдӕр тарстысты. Йе мӕ однокурс, мӕ курсӕгтӕ чи уыдысты, уыдон мӕнӕй хистӕр уыдысты бирӕ. Ссӕдзгай азтӕ сыл цыди. Чи та ӕфсадӕй ӕрцыди, ахӕмтӕ. Ер мӕныл та 15 азы цыди, мӕнӕ сымах хуызӕнттӕн, ӕвӕццӕгӕн ма. Ӕмӕ-иу цы сарӕзтон? Колледжы дыккаг уӕладзыгы нын уыди нӕхи кабинет ӕмӕ Гӕздӕнты Булаты кабинет. Иу иуылдӕр студенттӕ уым ӕмбырд сты. Кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ иу ӕвӕццӕгӕн цыдӕр мелодитӕ ахуыр кодтам. Чи-иу цы сахуыр кодта, иннӕтӕ-иу ӕрбалыгъдысты ӕмӕ-иу уыцы мелоди сахуыр кодтой. Иуылдӕр афтӕ уыдыстӕм. Кӕрӕдзимӕ гӕсгӕ мӕнӕ-иу фӕндыди, цӕмӕй-иу нӕ дӕсныйад фӕхуыздӕр уа. Мӕ Гӕздӕнты Булатӕн йӕ пъалто, йӕ уӕллаг дарӕс ауыгъдӕй лӕууы ӕмӕ йӕ ӕрмкъухтӕ зымӕджы рӕстӕджы. Ӕмӕ сӕ ӕз дӕр бавдӕлдыдтӕн, мӕ уӕлӕ сӕ скодтон. Нӕлгоймаг стыр бӕрзонд уыди, мӕ ӕз та гыццыл уыдтӕн, рост, куыд ӕй зӕгъон, ӕз та гыццыл уыдтӕн, хо. Ӕз сӕ скодтон мӕ уӕлӕ ӕмӕ студентты, мӕ мкурсӕгтӕ тӕрсын кӕнын, ратӕх-батӕх кӕнын, ӕз Булат дӕн, ӕз Булат дӕн, зӕгъгӕ. Ӕмӕ йӕ нӕ ауыдтон, куыд мӕ, куыд мӕ федта, уый. Уый мӕ мӕ хъусӕй сивӕзта ӕмӕ нӕ афтӕ. Мӕ ӕз ахӕм тарст фӕкодтон, ахӕм тарст фӕкодтон, ды чи дӕ? Мӕ мӕ фӕрсы, ды чи дӕ? Мӕ ӕз афтӕ ӕз Булат дӕн, Булат. Уӕдӕ дам ӕз та чи дӕн? Ахӕм бирӕ цыдӕртӕ уыди. Ахуыры рӕстӕджы уымӕй уӕлдай сӕйрагӕттӕ иуылдӕр ахӕм вӕййынц. Цыдӕртӕ дзы вӕййы, бирӕ цыдӕртӕ. Дӕ бон хорз, Зӕлинӕ, мӕ ном у Пухатино ӕмӕ мӕм ис ахӕм фарста. Дӕхи фылдӕр зарӕггӕнӕгыл нымайыс ӕви фӕндырдзӕгъдӕг? Мӕхи нымайын музыкант, артист. Тӕккӕ нӕй бамбарын кӕндзынӕн куыд. Афтӕ куы зӕгъӕм, исчи мын куы зӕгъид афтӕ, фылдӕр дӕ зӕрдӕ цӕмӕ ввахсдӕр лӕууына, ӕнӕмӕнгӕй фӕндыр, фӕндырӕй фылдӕр ницы уарзын, фӕлӕ ахӕм хъӕуӕй рацӕугӕ дӕн, мӕ уым заргӕ дӕр кӕнынц, кафгӕ дӕр ӕмӕ цӕгъдгӕ дӕр, мӕ цыдӕриддӕр артистмӕ хауы йӕ аивады мидӕг, уыдонӕй алцӕмӕй дӕр ӕххӕст вӕййынц. Ахӕм хъӕу, зарӕгмӕ кафаг хъӕу, чызӕл ӕмбисонд у. Уӕртӕ кӕдыккон ансамбль арт уырдыгӕй райдта стыр аивад дӕр. Мӕ зарын дӕр тынг уарзын, кафын уарзын тынг. Фӕндырӕй цӕгъдын та нӕ уымӕй та мӕ бон цӕрын нӕу. Музыкӕ та куыд у, уый зоныс. Музыкӕ ахӕм цыдӕр диссаг у, ахӕм диссаджы лӕвар, лӕвар нын Хуыцауӕй у, ӕмӕ йӕм къухӕй нӕ бавналдзынӕ, мӕнӕ йӕ афтӕ нӕ фендзынӕ, нӕ, фӕлӕ йӕ куы фехъусай, уӕд дӕ зӕрдӕйы цыдӕриддӕр, дӕ миддунейы цыдӕриддӕр курдиати, уарзондзинад и, уыдон иууылдӕр мӕн афтӕ цыма ӕддӕмӕ цӕуынц. Ӕмӕ дӕ фӕнды, цӕмӕй сӕ тауай, мӕн афтӕ адӕмӕн хорздзинад куыд уарай, ахӕм, ахӕм цыдӕр диссаг у. Мӕ бирӕ хатт музыкӕмӕ куы фӕхъусын, Иуӕй хатт хуымӕтӕджы музыкӕ дӕр уӕд. Ӕнӕмӕнгӕй йӕ цӕмӕй композитор ныффысса, нӕ. Хуымӕтӕджы, мӕн афтӕ, адӕмон музыкӕмӕ куы фӕ... Ахӕм диссаг вӕййы мӕ. Иу цыдӕр дыууӕ нотӕйы дзы нӕ уыдзӕни, фӕлӕ дӕ мидӕгӕй афтӕ ацӕудзӕни, мӕ дӕ цӕссыг дӕр кӕлы, худын дӕр дӕм цӕуы мӕ афтӕ дӕ зӕрдӕйы дӕ туджы ацӕудзӕни. Афтӕ у йӕ хабар. Мӕ хабар дӕр. Фыццаг хатт сценӕмӕ куы рахызтӕн, цы ӕнкъарӕнтӕ уыд? Фыццаг хатт хъуыды, хъуыдыйӕ тынг хорз кӕнын, фӕлӕ мӕнӕ тӕрсгӕ кодтон ӕви мын уыдӕттӕ йеддӕмӕ нӕ уыди, уый тыххӕй мӕн ахӕм директор уыди, Лариса Касполатовна Цикоева, ӕмӕ-иу нӕ разӕй, йӕ разӕй нӕ-иу кодта съемкӕтӕм, телевидениемӕ, концерт. Тынг нӕ сахуыр кодта. Фыццаг курсӕй ерымӕ алы хатт дӕр-иу, алы азы фӕстӕ-иу кӕрон ахуыры фӕстӕ ӕнӕмӕнгӕй стыр концерт хъуамӕ радтаиккам. Записьтӕ нын хъуамӕ ахуыр нӕ кодта, цӕмӕй мах сценӕйӕ ма тӕрсӕм. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ӕз ӕй хатгӕ дӕр нӕ фӕкодтон, уым куыд баззадтӕн. Фылдӕр кӕцы композиторты уацмыстӕ цӕуынц дӕ зӕрдӕмӕ? Херӕй ӕнӕхъӕн дунейы куы райсӕм классиктӕ, се ппӕтӕй фылдӕр уыдонӕй мӕ зӕрдӕмӕ цӕуы нӕхи уырыссаг композитор Чайковский. Уый фыццаг бынатыл лӕууы. Фӕсарӕнты немыцаг композитортӕй та фыццаг бынаты Бах, дыккаг бынаты Моцарт, ӕртыккаг бынаты Бетховен, ноджыдӕр ма нӕ уырыссаг композитортӕй фыццаг бынатыл загътон Чайковский, дыккаг бынаты Рахманинов, ӕмӕ стӕй афтӕ иннӕтӕ дӕр. Алкӕй дӕр тынг бирӕ уарзын, алкӕй творчество, алкӕй курдиатимӕ дӕр зонгӕ дӕн. Цалынмӕ ахуыр кодтон, уӕддӕр сӕ ахуыр кодтам. Фӕлӕ Йӕ рёдон радзырдтон, нӕ? Ныр та рацӕуӕм нӕхи композитортӕм. Ӕлборты Феликсӕн ахӕм ирон музыкӕ фысти. Ӕмӕ йӕм, ӕвӕццӕгӕн, Хуыцау дӕр куы фӕхъусы, нӕ, уӕддӕр мӕнмӕ афтӕ кӕсы. Ӕмӕ уымӕн дӕр, ӕвӕццӕгӕн, йӕ зӕрдӕ афтӕ барайы ӕмӕ ноджы фылдӕр бауарзы ирон адӕмы. Ӕлборты Феликсы музыкӕйы хуызӕн ирон музыкӕйы хӕзнайы, ӕвӕццӕгӕн, бавӕрды мӕ бындур нӕй. Ахӕм лирикӕ ӕнӕхъӕн дунейы дӕр ничи ныффыста, ахӕм рӕсугъд музыкӕ. Стӕй Дудар Хахантӕ, Гӕздӕнты Булат, ӕнӕмӕнгӕй. Мӕнӕ театр дӕр кусын ӕмӕ тынг бирӕ спектакльтӕн Гӕздӕнты Булат ныффыста музыкӕ Хуссар Ирыстон драм, драмон театрӕн. Стӕй иннӕтӕ дӕр тынг бирӕ сты, мӕ сӕ аивадимӕ зонгӕ дӕн се ппӕтӕн дӕр. Иуылдӕр цӕуынц тынг мӕ зӕрдӕмӕ. Ӕнӕ уыдонӕй дӕр, уыдон сты нӕ музыкӕйӕн йӕ бындур, ӕнӕ уыдонӕй ахуыр дӕр нӕ цӕуы ӕмӕ дарддӕр дӕ куыст дӕр нӕ цӕуы. Уыдон сты энциклопедийы хуызӕн. Мӕнӕ мах скъолайы цыдӕр куы фӕхъӕуы ма цыдӕр ныхас куы фӕахуыр кӕнӕм, нӕ? Мӕ йӕ куы нӕ фӕзонӕм, уӕд энциклопеди нӕ рафӕлдахӕм. Мах та, музыканттӕ, иуылдӕр афтӕ бакӕсӕм, уӕд нӕ бындур чи сӕвӕрдта музыкӕйы, уыдонмӕ. Дӕ куысты мидӕг дӕ цы разӕнгард кӕны ӕмӕ дзы иуыл тынгдӕр цӕмӕй исыс ӕхцондзинад? Мӕ куысты мидӕг фыццаджыдӕр ӕхцондзинад исын, мемӕ чи кусы, уыцы адӕмӕй. Уыдон мын куы нӕ уаид, уӕд ӕз мӕ фӕндырӕй дӕр нӕ цӕгъдин, мӕ зарӕг дӕр нӕ зарин, мӕ мӕ кафт дӕр нӕ кафин. Мӕнӕн ӕнӕмӕнгӕй хъуамӕ мӕ цуры уа хорз адӕм, сӕ професси тынг чи уарзы, йӕ уд ын чи нӕ хӕлӕг кӕны, йӕ цард ын чи нӕ хӕлӕг кӕны, уый тыххӕй мӕхӕдӕг дӕр афтӕ дӕн. Мӕ куыст уарзын тынг, ӕрдз мын цы радта, Хуыцау мын цы балӕвар кодта, уый тынг бирӕ уарзын. Мӕ уымӕ гӕсгӕ ахӕм адӕмы уарзын тынг бирӕ. Ӕмӕ фыццаджыдӕр мӕ куысты мӕ алыварс хъуамӕ уа ахӕм адӕм, кӕй тыххӕй мӕ фӕнда мӕ куыст дзӕбӕхӕй кӕй цӕуа, афтӕ. Дӕ бинонтӕй чи ма у ӕваст аивадимӕ? Мӕ мад, мӕ фыд хуымӕтӕг адӕм сты, кусӕг адӕм. Ме фсымӕр, мӕ хо ӕндӕр хахыл ацыдысты, фӕлӕ мӕ сӕрыхицау та у адӕмон артист Бибылты Сослан. Куыд ӕрвитыс дӕ сӕрибар рӕстӕг? Цӕхӕрадоны кусын. Рӕстӕг мын бирӕ нӕ вӕййы. Фӕлӕ мӕм цы рхауы гыццыл рӕстӕгӕй, уыдон иуылдӕр мӕ уд раттын, цӕмӕй зӕххы истытӕ ныссадзон, цӕмӕй исты ӕрзайа. Тынг уарзын цӕхӕрадоны куыст, тынг. Хъӕуккаг чызг дӕн. Дӕ хорз, Алина. Мӕ ном у Уалыты Владик. Нӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ нӕ цард фылдӕр нӕхицӕй аразгӕ у ӕви хъысмӕтӕй? Гыццыл раздӕр ӕй загътон, ӕнӕ хъысмӕтӕй, ӕнӕ амондӕй, Хуыцау дын цы радта, нӕ уымӕй нӕ уыдзӕни, фӕлӕ адӕймаг йӕхӕдӕг йӕхиуыл куы нӕ куса, адӕймаг бӕлвырдӕй куы нӕ зона, кӕдӕм цӕуы, цӕмӕ цӕуы, йӕхицӕн фӕндаг куы нӕ равзара ӕмӕ куы нӕ бакуса уыцы фӕндагыл, цӕмӕй дзы уа, адӕймаг йӕ разы куы нӕ рӕвӕра, уыцы хӕстӕ куы нӕ рӕвӕра, цӕмӕй йӕ сомбоныл йӕ зӕрдӕйы цы уыди, уыдон иууылдӕр сыххӕст уой, уӕд ын ницы рауайдзӕни. Ӕмӕ зивӕг та у адӕймагӕн йӕ цард халӕг. Мӕ уый тыххӕй сымах дӕр зивӕг ма кӕнут. Райсом дӕр-иу фӕгӕпп ласут, дон аназут, уӕхицӕн-иу пълӕнттӕ сывӕрут, абон цы сараздзыстут. Мӕ-иу зивӕг, зивӕг тынг халы алцыдӕр адӕймагӕн. Мӕ уый тыххӕй ма ноджыдӕр зӕгъдзынӕн, сӕйраг у, цӕмӕй адӕймаг йӕхиуыл куса ӕнӕмӕнгӕй. Зӕгъ-ма нын ӕртӕ миниуӕджы, кӕцытӕн аргъ кӕныс иууыл тынгдӕр? Цардӕн фыццаг у цард йӕхицӕн, дыккаг адӕмӕн, ӕппӕт адӕмӕн. Уый тыххӕй ма иу адӕймагӕн куы аргъ кӕнон, мӕ иннӕмӕн нӕ, афтӕ цард нӕ цӕуы. Мӕнӕн афтӕ мӕ бон нӕу. Хъуамӕ иууылдӕр уой амондджын. Мӕн афтӕ фӕнды, ӕз амондджын куы вӕййын, уӕд алчидӕр амондджын куыд уа. Тынг мӕ фӕфӕнды, тынг. Мӕ зӕрдӕ иу йеддӕмӕ ницы и, уыцы бӕллиц мын и. Амондджын уӕд иуылдӕр адӕм. Уӕд ӕнцондӕр цӕрын уыдзӕни. Ӕмӕ ӕртыккаг та уарзтӕн. Ӕртӕ дӕр нӕ кӕрӕдзийӕ нӕ цӕрынц, Хуыцау сӕ иумӕ радта. Цард, уарзондзинад ӕмӕ, что сказать, адӕмы фарн. Вот так. Адӕм дӕ хонынц курдиатджын мастер-музыкант, нысанмӕздӕхт, зӕрдӕхӕлар ӕмӕ алыварсон адӕймаг. Куыд ӕфты уыйбӕрц дӕ къухты? Ӕвӕццӕгӕн, уыцы миниуджытӕ иуылдӕр цӕуынц нӕ ныййарджытӕй, мӕ фыдӕй, мӕ мадӕй. Мӕ фыд у ирон, мӕ мад та у хъазахъхъаг, уырсаг, Ставропольский крайӕ. Ер мӕ мадӕн мӕ нана, мӕ мады мад, уый дӕр гас у нырма. Мӕ иууылдӕр мӕ нанатӕ, мӕ дедушкӕтӕ, мамайы рдыгӕй иууылдӕр зарыдысты, иууылдӕр кафыдысты сӕ туджы уыдонӕн дӕр. Мӕнмӕ гӕсгӕ, уыдонӕй рахӕсгӕ мын у уый. Ер мӕсты дӕр куыд нӕ фӕкӕна адӕймаг, куы смӕсты вӕййын, уӕд афтӕ дзурынц. Дӕ-дӕ-дӕй, сӕппион, дам, ма смӕсты кӕнут, фӕлӕ мӕнмӕ афтӕ кӕсы, мӕ маст дӕр цыма худӕгӕй фӕцӕуы, мӕнмӕ мӕхимӕ афтӕ кӕсы, мӕнӕн бирӕ мӕсты кӕнын мӕ бон нӕу. Ӕмӕ зӕрдӕхӕлар та, мӕгъа, мӕгъа. Ӕвӕццӕгӕн ма мидбылты кӕй фӕхудын, цыдӕр ын зӕгъдзынӕн, мӕн ӕддейы куы ацӕуын, уӕддӕр мӕ бон афтӕ уынджы цӕуын, ӕнӕуи цӕуын мӕ бон нӕу, мӕнӕ бӕлас ауынын нӕ, кӕннодтӕ та дидинджытӕ ӕрдз тынг бирӕ уарзын, кӕннодтӕ та гӕлӕбу фӕтӕхы, кӕннодтӕ цъиу, бӕлон, уӕддӕр семӕ ныхӕстӕ фӕкӕнын, кӕд мӕ ӕвӕццӕгӕн дылы фӕхонынц, уӕддӕр. Ӕддейы куы фӕцӕйцӕуын. Фӕлӕ мӕнӕн мӕнӕн мӕ бон у мӕ мӕ дидинӕгимӕ дӕр аныхӕстӕ кӕнон, гӕдыимӕ дӕр, куыдзимӕ дӕр, бӕласимӕ дӕр. Мӕнмӕ афтӕ кӕсы, цыдӕриддӕр зӕххыл и, уыдонӕн алкӕмӕн дӕр и уыд, ӕмӕ дӕ алчидӕр хъусы. Дӕ бон хорз, Зӕринӕ. Мӕ ном Джиголаты Хетӕг. Царды иу тынгдӕр цӕмӕн аргъ кӕныс? Царды мӕ куыдӕй загътон, афтӕмӕй ноджыдӕр та йӕ зӕгъын. Мӕнӕ цыдӕриддӕр цардӕн йӕ миниуджытӕ сты, нӕ, уыдон сты тынг бирӕ, нӕ, фӕлӕ уӕддӕр иумӕ сӕ куы райсӕм, уыдон сты иумӕ цард. Цардӕй фылдӕр ницӕмӕн аргъ кӕнын. Мӕ цардӕн куы аргъ кӕнай адӕймаг, уӕд ӕм ӕппӕтӕй дӕр цыдӕриддӕр хауы, уыдоныл хъуамӕ ма гуырысхо кӕнай ӕмӕ сӕм хъуамӕ сӕ удӕй айсай, дӕ ӕрдзӕй сӕ айсай, ӕмӕ сӕ ӕнӕмӕнгӕй дӕр уӕд аргъ кӕндзынӕ. Фыццаджыдӕр цардӕн. Уый тыххӕй мӕ нӕ цардӕй ницы и. Цард у тынг цымыдисон. Цард у стыр ӕнахуыр. Афтӕ куы ахъуыды кӕнай, акӕсут-ма, ацы зӕхх, мӕнӕ йӕ сеттӕмӕ нӕу. Мӕ йын куыд тӕригъӕд фӕкӕн, бакӕсут-ма, адӕм цы аразынц, уый. Мӕ иуӕй-иу хатт афтӕ куы ахъуыды кӕнай, ӕмӕ афтӕ ма ахъуыды кӕнут, зӕххӕн ис уӕд, ис ын зӕрдӕ, уӕд куыд тӕригъӕд у, нӕ йын ахъӕбыс кӕнис, мӕ йын нӕ фӕтӕригъӕд кӕныс, цытӕ йын аразынц адӕм. Цы нын радта? Хуыцау нын радта цард ацы рӕсугъд зӕххыл. Ахъуыды ма кӕ, цардӕй хуыздӕр цы и? Ӕппындӕр ницы. Алы бон дӕр хорз адӕмы куы уынай, сывӕллӕтты хъӕлӕсмӕ куы хъусай, сывӕллӕтты худынӕй рӕсугъддӕр цы и, музыкӕйы хуызӕн у, нӕй. Хур куы уынай мӕ дӕ базыртӕ куы райхӕлынц, мӕ дӕм маргъау тӕхын куы цӕуа, хорз адӕмы куы уынай, ӕрдз куы уынай, уӕд уымӕй хуыздӕр цы и? Уый у иууылдӕр цард, ӕмӕ цардӕй фылдӕр ницӕмӕн аргъ кӕнын. Дӕ бон хорз, Зӕринӕ. Ӕз дӕн Бестауты Лана. Дӕ хъуыдымӕ гӕсгӕ чи у амондджын адӕймаг? Амондджын адӕймаг уыцы адӕймаг у, ӕмӕ йӕ бинонтӕ ӕнӕниз куы вӕййынц, уӕд. Йӕ бинонтӕ иумӕ куы вӕййынц. Бинонтӕ сывӕллоны рӕсугъд хъӕлӕстӕ куы хъуыса, сӕ худын куы хъуыса, ӕдзаг куы вӕййынц бинонтӕ, нана, дада, фыд, мад, лӕппутӕ, чызджытӕ, иуылдӕр сты ӕнӕниз, кӕрӕдзийы уарзынц, уымӕй рӕсугъддӕр цы и, уымӕй хуыздӕр ницы и. Мӕйӕ ахӕм ӕвзӕр рӕстӕг ӕрцыди, ӕмӕ бирӕ, бирӕ-бирӕ бинонтӕ нӕ зӕххы сты ӕнамонд, сӕнамондджын сты. Уый тыххӕй ма нӕ лӕппутӕ сты се ппӕтӕй дӕр хъайтардӕр, рӕсугъддӕр ӕмӕ уӕлахиздӕр. Ӕмӕ хӕйт куы фӕцӕуы, уӕд та сыстынц ӕмӕ та ацӕуынц сӕ бӕстӕ хъахъхъӕны йеддӕмӕ ма ацӕуынц ӕндӕр бӕстӕтӕм ӕмӕ сӕ хъахъхъӕнынц. Ӕмӕ бирӕ мадӕлтӕ баззайынц ӕнӕ сӕ фырттӕй ӕмӕ сӕнамонд вӕййынц. Ӕмӕ уый уымӕй зындӕр ӕвӕццӕгӕн ницы у. Ӕмӕ мӕнмӕ кӕсы уӕддӕр афтӕ. Бинонтӕ ӕппӕтӕй дзаг куы вӕййынц, бӕркад, хӕдзар бӕркад куы уа, Ӕнӕниздзинад, уарзондзинад, сывӕллӕттӕ мад, фыд, нана ӕмӕ дада. Уымӕй хуыздӕр ницы и. Зӕлинӕ, ир фылдӕр цы хӕринӕгтӕ уарзыс цӕттӕ кӕн? Ахӕм рӕстӕг мын нӕй, цӕмӕй мын афтӕ бӕлвырдӕй, ӕвӕццӕгӕн уӕ мадӕлтӕ уӕм ӕнхъӕлмӕ фӕкӕсынц нӕ изӕрӕй, алцыдӕр адджынӕй саразынц. Мӕнӕн уыйас рӕстӕг нӕй, мӕ мамӕн уыйас стыр бинонтӕ нӕй, хъыгагӕн. Мӕ куы йӕ зӕгъон, уӕд мӕнӕ хӕринӕгтӕй фылдӕр ме мбӕлттӕ дӕр ӕй зонынц, мӕ хӕстӕджытӕ дӕр ӕй зонынц. Хъайлайӕ фылдӕр ницы уарзын. Афтӕ зӕгъон, мӕ хӕринаг аразын бонизӕр нӕй мын, уыцы рӕстӕг мын нӕй. Бон иу хатт бахӕрын, мӕ кас саразын, мӕ йӕ бахӕрын, мӕ чай бацымын. Майор Сослан хӕдзары куы вӕййы, уӕд уымӕн ӕнӕмӕнгӕй стыртӕ йын саразын. Фӕлӕ мӕхӕдӕг та се ппӕтӕй фылдӕр уарзын хъайла ӕмӕ борщ. Ноджыдӕр ма картофджын ӕмӕ туаг. Нӕ, растӕй дӕ загътон. Къабускаджын сӕгӕй мӕн ахӕм куыд аразынц Хуссар Ирыстоны, афтӕмӕй ӕнгузимӕ. Уазӕг уарзын тынг бирӕ. Хӕдзары нӕм ис турне. Мӕнӕ уазджытӕ куы ӕрцӕуынц ӕрмӕст Хуссар Ирыстонӕй нӕ, фӕлӕ Цӕгатӕй дӕр ӕмӕ ма Уӕрӕсейы нӕм. Уӕрӕсейы нӕм вӕййы тынг бирӕ уазджытӕ. Театрмӕ нӕм ӕрцӕуынц, Симдмӕ нӕм ӕрцӕуынц, мӕ сӕ хӕдзармӕ фӕхонын. Мӕ уӕд алцыдӕр саразӕм, куыд мӕ афтӕ физонӕг дӕр, ссывдтытӕ дӕр, уӕдӕ алцыдӕр, уӕдӕ куыд ӕмбӕлы, афтӕ. Уазӕг, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ Хуссар Ирыстонӕй хуыздӕр никуы айсынц. Мӕхи дыууӕ цӕстӕй йӕ федтон, мӕхи мӕхӕдӕг ӕй зонын. Дуне бирӕ кӕмдӕрты уыдтӕн, бирӕ кӕмдӕрты ӕрзылдтӕн, фӕлӕ мах хуызӕн адӕм, уазӕг исӕг адӕм никуы и дунейыл дӕр. Зӕлинӕ, цы музыкӕйы стиль фылдӕр уарзынц ӕмӕ чи сты дӕ уарзондӕр музыканттӕ? Бузныг дӕ фарстайӕн. Фыццаг бынатыл мын лӕууы адӕмон музыкӕ, тӕккӕ йӕ зӕгъдзынӕн, цӕмӕ гӕсгӕ. Стӕй уӕд иннӕ стильтӕ дӕр тынг бирӕ сты, музыкӕйы стильтӕ сты бирӕ. Фӕлӕ фыццаг бынаты мын лӕууы адӕмон музыкӕ. Уый тыххӕй ма адӕмон музыкӕйыл алцыдӕр аразгӕ у дарддӕр. Классикӕ дӕр ма иннӕ стильтӕ дӕр. Гъер ма кӕсут, Гӕнӕн ис ма уарзон Майкл Джексоны нӕ, гӕнӕн ис тынг, тынгӕй бирӕ уарзон, тынг. Мӕ рӕстӕджы уӕд ӕрыгон уыдтӕн, йӕ тӕккӕ стъалыйы куы уыди, ӕрттивгӕ стъалы куы уыди, уӕд. Тынг уарзын бирӕ стильтӕ, джаз, блюз, поп, поп-фолк, поп-рок. Рок уарзын тынг бирӕ. Фӕлӕ уӕддӕр, фӕлӕ уӕддӕр куыддӕр фехъусон ирон адӕмон зарӕг, уӕд уыдон фалдӕр акӕндзынӕн ӕмӕ та ме ргом раздӕхдзынӕн нӕхи ирон музыкӕмӕ. Мӕ адӕмон музыкӕ ӕрмӕстдӕр ирон музыкӕ нӕ, фӕлӕ уырыссаг адӕмон музыкӕ дӕр ӕмӕ иннӕ адӕмты хатты адӕмон музыкӕ. Уыдон мын лӕууынц фыццаг бынаты. Дӕ бон хорз, Зӕлинӕ! Мӕ ном хуыйны Тедеты Тамара. Ныры ирон ӕхсӕнады дӕ зӕрдӕмӕ цы нӕ цӕуы ӕмӕ цы цӕуы? Бирӕ цыдӕртӕ нӕ цӕуы, фӕлӕ, ӕвӕццӕгӕн, уымӕн ис стыр аххосаг дуг, дуг ӕмӕ рӕстӕг тынг фӕивтой. Стӕй, куыд ӕй зонӕм иуылдӕр, Уӕрӕсейы цӕуы стыр хӕст. Ӕртӕккӕ иуылдӕр нӕ тыхтӕ сты уым, цӕмӕй дуне ӕрсабыр уа, цӕмӕй хӕст мауал уа, цӕмӕй нӕ лӕппутӕ хӕдзармӕ ӕрцӕуой, уӕддӕр куы зарай ӕмӕ куы цӕгъдай, мӕ дӕ зӕрдӕ йӕ бынаты куы нӕ уа, уӕд зын вӕййы тынг. Бирӕ, бирӕ цыдӕртӕ нӕ цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, фӕлӕ уыдоныл фӕдзурӕм куысты мидӕг, нӕхӕдӕг сӕ аскъуыддзаг кӕнӕм, бирӕ ныхас фӕцӕуы, цӕмӕй ирон аивад куыд уа, афтӕмӕй баззайа ӕмӕ йӕ дарддӕр иннӕ фӕлтӕрӕн дӕр куыд бауарзын кӕнӕм ӕмӕ йӕ куыд ныууадзӕм, куыд ма фесӕфа, уымӕн гӕнӕн нӕй. Куыд нӕ фесӕфой ирон зард, ирон кафт, ирон цагъд, ирон музыкӕ. Мӕ ууыл бирӕ цӕуы ныхас. Ӕркӕсут. Стӕм хатт фендзынӕ Хуссар Ирыстоны, цӕмӕй исчи фӕндырӕй ацӕгъда. Бирӕ чызджытӕ нӕ цӕгъдынц, мӕхи цӕстӕй йӕ уынын, зонын ӕй. Мӕхи тынг фӕнды, цӕмӕй уыцы скъола байгом кӕнон, фӕлӕ мын нырма фадат нӕй, уый уыдзӕни, ӕз ӕй бӕлвырдӕй зонын, мӕхицӕн фондз азы рӕстӕг радтон. Мӕнӕ мӕ куыст хъуамӕ фӕуа госансамблы, паддзахадон ансамбль Симы, Симдӕй рацӕуон, уырдыгӕй куы рацӕуон, зӕронды бонтӕм дзы нӕ уыдзынӕн. Куыддӕр пенсимӕ рӕстӕг ӕрхӕццӕ уа, афтӕ рацӕудзынӕн. Ӕмӕ байдайдзынӕн кусын сывӕллӕттимӕ. Дарддӕр ирон фӕндыры зӕлтӕ ма фесӕфой, фӕлӕ сыл рӕсугъдӕй сахуыр уой сывӕллӕттӕ дӕр. Уый цӕуы, уый нӕ цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Уӕддӕр мӕ тынг фӕндид, цӕмӕй нӕ чызджытӕ ӕмӕ нӕ лӕппутӕ скъолаты дӕр фылдӕр ирон зарджытӕ ахуыр кӕной. Мӕнӕ нӕхи зарджытӕ. Афтӕ зын мын вӕййы ӕмӕ чындзӕхсӕвы куы ацӕгъдын. Ӕмӕ сын фӕдзурын фӕсивӕдӕн, ӕри мын ацы зарӕг акӕнӕм, ирон зарӕг, мӕ йын йӕ ныхӕстӕ нӕ фӕзонынц. Ӕмӕ уый ирон адӕмон зарӕг. Бирӕ и ахӕмтӕ. Зӕгъӕм, Терчы бабызтӕ зарӕг зонут? Йӕ ныхӕстӕ йын зонут? Азариккам. Иудар азариккам. Ерыс куы азарин, мемӕ азариккам. Зӕгъӕм, фиййау зарӕг. Ис бирӕ ирон адӕмон зарджытӕ. Нӕ сӕ, нӕ сӕ зарынц фӕсивӕд. Бӕргӕ мӕ фӕндид, ӕмӕ аивады министрад дӕр ӕмӕ образованийы министрад дӕр куыддӕр куы баныхас кӕниккой ӕмӕ иу программӕ куы саразиккой, цӕмӕй ирон зарджытӕ иууылдӕр фыццаг фыццаг къласӕй дӕсӕм къласмӕ куы ахуыр кӕниккой ӕмӕ сӕ куы зониккой, акӕсут ма, куыд рӕсугъд у, фӕсивӕд куы рбадынц мӕ иумӕ куы ныззарынц, зарынӕй рӕсугъддӕр цы и, акӕсут ма, искуыдӕм куы ацӕуай, иннӕ бӕстӕмӕ, иннӕ горӕтмӕ, нӕ? Мӕ мӕн ӕрцыдтӕ мӕ дӕ фӕрсынц, чи дӕ, мӕ дӕ зӕгъыс ирон, мӕ цӕмӕй бӕрӕг у? Мӕ ды дӕ ирон ӕвзаг куы нӕ зонай. Мӕ дын куы, мӕ дӕ куы бафӕрсой, азар-ма, мӕ ды та зарӕг нӕ зоныс. Мӕ дӕ куы бафӕрсой, акаф-ма, мӕ ды та дӕ кафт нӕ зоныс, уӕд ды цы ирон адӕймаг дӕ? Уыдонӕй сты, уыдонӕй. О, зарынӕй, кафынӕй, уӕдӕ цӕмӕй? Уыдон ныууагътой нӕ фыдӕлтӕ. Уымӕй бӕрӕг у, аивадӕй, зардӕй, кафтӕй, ӕвзагӕй, ӕгъдауӕй. Ӕгъдау фыццаг бынат ахсы, ӕнӕмӕнгӕй. Уӕдӕ куыд? Уымӕ гӕсгӕ тынг мӕ фӕндид, цӕмӕй фылдӕр скъолаты се ргом раздахой музыкӕмӕ, ирон музыкӕмӕ, ирон зардмӕ, ирон кафтмӕ. Кӕд профессионалон ӕгъдауӕй дарддӕр нӕ ацӕуай, дӕхи фаг зонай, уымӕй рӕсугъддӕр цы и чындзӕхсӕвмӕ, рӕсугъд чызджытӕ куы раленк кӕнынц хонгӕ кафты. Уӕдӕ, лӕппу дӕр акӕсдзӕни, мӕнӕ куыд рӕсугъд бӕрӕг дары ацы чызг. Хӕлар акуронӕй, зӕгъгӕ, афтӕ. Бирӕ рӕсугъддзинады, бирӕ рӕсугъддзинад ис ирон аивады. Золина, фылдӕр дӕ зӕрдӕмӕ кӕм цӕ. Хӕрынӕй цы мбӕхсон? Ӕцӕг афтӕ куыд у, афтӕ уын нӕ зӕгъдзынӕн. Цӕгатмӕ Хуссар Ирыстон ӕппындӕр сӕ нӕ дих кӕнын. Ӕз тынг тох кӕнын ууыл, цӕмӕй бастдзинад уа дыууӕ Ирыстоныл, афтӕ сӕ хонӕм, нӕ фӕлӕ уый иу Ирыстон, йӕ цӕгат фарс ӕмӕ йӕ хуссар фарс. Мӕ мӕ фылдӕр фӕнды, цӕмӕй куыст цӕуа Иос рӕсугъд бастдзинадыл. Мӕнӕ ма кӕсут, ацы нгуылдзтӕй иу куы нал уа, уӕд зын кӕмӕн уыдзӕн, ӕнӕхъӕн къухӕн. Къух нал кусдзӕни, афтӕ раздӕр куыд куыста, афтӕ. Ӕмӕ ахъуыды-ма кӕнут, кӕм и ахӕм бӕстӕ, Цӕгат ӕмӕ Хуссар фарс, мӕ иумӕ та сты рӕсугъд Ирыстон. Гъер мӕ зӕрдӕмӕ та куыд нӕ цӕуа, ӕвӕццӕгӕн, уӕд нӕ уыдаин ам. Тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ, тынг, тынг уарзын ӕз ацы адӕмы, ацы адӕм сты, ам чи цӕры, уыцы адӕм сты хуымӕтӕг, зӕрдӕхӕлар, зӕрдӕрыст сты, тынг зӕрдӕрыст, фӕлӕ кӕрӕдзийы нӕ ныууагътой, кӕрӕдзийӕн уӕддӕр ӕххуыс кодтой, лӕггад кӕнынц кӕрӕдзийӕн. Кӕрӕдзийы уарзынц, мачи зӕгъӕд. Бирӕтӕй фехъусын ахӕм ныхас. Ирон адӕм кӕрӕдзийы нӕ уарзынц, уый та цавӕр ныхас у? Дӕхицӕй ма райдай, ӕмӕ уый бӕлвырдӕй парахат ма кӕ, ёсы ныхас. Дӕхицӕй ма райдай, ӕз та тынг уарзын ирон адӕмы, мӕ мын сты фыццаг бынаты. Ӕмӕ бирӕ кӕмдӕр уыдтӕн, фӕсарӕнты дӕр бирӕ кӕмдӕр уыдтӕн. Ӕмӕ мӕм афтӕ кӕсы, махӕй рӕсугъддӕр, махӕй ӕгъдауджындӕр ӕмӕ махӕй кадджындӕр ӕмӕ хуыздӕр адӕм нӕй. Махӕй рӕсугъддӕр бӕстӕ нӕй, нӕ донӕй адджындӕр нӕй, нӕ хӕхтӕй бӕрзонддӕр нӕй, нӕ дӕттӕ, нӕ цӕугӕдӕттӕй та уазалдӕр ӕмӕ рӕсугъддӕр уыдонӕй нӕй. Акӕсут-ма, куыд хъуамӕ нӕ цӕуа мӕ зӕрдӕмӕ? Тынг. Цӕгон куы зӕгъон, уӕд ӕз ам цӕрдзынӕн, ӕз ардыгӕй никуыдӕм уал ацӕудзынӕн, мӕ зӕронды бонтӕм цӕрдзынӕн Хуссар Ирыстоны. Зӕлинӕ, царды ма дын исты хъуыддаг баззад, кӕцыимӕ дзуры дӕ зӕрдӕ? Бирӕ хъуыддӕгтӕ лӕууынц, ӕнхъӕлмӕ мӕм кӕсынц. Иуылдӕр сты мӕ пълӕнттӕ. Нырма бирӕ цыдӕртӕ фехъусдзыстут. Мӕн фӕнды нырма ма цы раргом кӕнон. Хорз? Иннӕ азы фехъусдзыстут, мӕнмӕ гӕсгӕ ӕрбацӕудзыстут концертмӕ дӕр. Йӕм фембӕлдзыстӕм. Хорз? Хъуыддӕгтӕ мӕ пълӕнттӕ и тынг бирӕ. Ноджыдӕр ма йӕ зӕгъын, мӕн фӕнды гыццыл фӕстӕдӕр мӕхицӕн байгом кӕнон скъола, фӕндыры цагъд сахуыр кӕнон чызджытӕ, нӕ ирон чызджытӕ. Мӕн фӕнды, цӕмӕй цалдӕр мюзиклы сӕвӕрон, ирон мюзиклтӕ, мӕхӕдӕг музыкӕ фыссын ӕмӕ мӕ ма бирӕ цыдӕртӕ. Стӕй сӕхӕдӕг хъусдзыстут. Дӕ бон хорз, Зӕринӕ, мӕн у Бестауты Яна. Дӕ ӕххӕст куыд у хӕдзарон цӕрӕгойтӕ? Ӕнӕ уыдонӕй куыд ис цӕрын? Зӕгъут-ма мын ӕй, адӕймаг хъуамӕ уарза, йӕхицӕй кӕстӕр чи у, уый, йӕхицӕй тӕригъӕддагдӕр чи у, уый. Хъуамӕ йӕ ма фхӕра, цӕмӕн ӕй фхӕрыс? Уый дӕр Хуыцау сывзӕрста. Уый уымӕ дӕр цӕрын цӕуы, уымӕн дӕр мад и, уымӕн дӕр фыд и. Ӕз ын зӕгъдзынӕн афтӕ, мӕнӕ ӕддейы куы фӕцӕйцӕуон, нӕ, мӕ бӕласыл рӕсугъд сыф куы зайа, нӕ ӕртондзынӕн. Уый тыххӕй мӕ мын йӕ рӕстӕг йеддӕмӕ нӕ зайы, уадз мӕ рӕсугъдӕй зайа, цӕмӕй хъӕуы тонын. Ӕз дидинджыты бӕстытӕ дӕр нӕ уарзын. Уадз мӕ дидинӕг рӕсугъдӕй цас зайы ӕмӕ цас рӕсугъд кӕны адӕмы цӕстытӕ, уыцы рӕстӕг рӕсугъдӕй зайа. Куиты уарзын тынг бирӕ, фос, фос уарзын тынг бирӕ, гӕдыты мӕхимӕ дӕр и. Иу гӕды нын у Дагестанӕй хаст, гастрольты уыдыстӕм, йӕ ном хуыйны Мурик. Иннӕ чидӕр фех аппӕрста, иу чызг гӕды мӕм и, ахӕм худӕг у, йӕ ном хуыйны Маша. Иуылдӕр сӕ сӕ нӕмттӕ зонынц, Мурик ӕмӕ Маша. Мӕ мӕнӕ цӕхӕрадон цыдӕр гӕды, цыдӕриддӕр гӕдытӕ цӕрынц, уыдон иуылдӕр цӕуынц мӕнмӕ, радзурынц мӕм, дӕ ма ракӕс, хӕринаг ма нын ратт. Раздӕр ацӕуын, бахӕрын сын кӕнын, зӕгъын, ацӕут ер. Ӕфсӕст стут ӕмӕ ацӕут, ныууадзут мӕ. Афтӕ. Куысты дӕр мӕ нӕм уыди, симды нӕм уыди иу гӕды. Нал и ӕмӕ йыл тынг фӕзиан кодтам. Афтӕ. Бирӕ уарзын гӕдытӕ, бирӕ уарзын куитӕ, алцыдӕр бирӕ уарзын. Фӕлӕ мын ис иу бӕллиц, иу гыццыл хӕрӕг мын куы уаид. Хӕрӕгӕй рӕсугъддӕр исты федтат гыццылӕй? Дӕ бон хорз, Зӕлинӕ, ма нын Битеты Марат. Гастролты цы горӕтты уыдтӕ, уыдонӕй иуыл тынгдӕр кӕцы фӕцыд дӕ зӕрдӕмӕ? Гастролты тынг бирӕ горӕтты уыдтӕн, бӕстӕты дӕр тынг бирӕ уыдтӕн. Фӕлӕ уӕддӕр мӕ уды баззади Итали, Рим, цардыстӕм горӕт Норма хуынди, афтӕ хохы бӕрзонд ис ахӕм зӕронд горӕт. Тынг рӕсугъд, иуыл, иуыл у дурӕй амад. Стӕй стыр Рим, Рим федтон мӕ, уый у диссаг, Колизей. Йӕ уынгты йын ацыдыстӕм, концерт дзы радтам. Стӕй ма ноджыдӕр Хуссар Амырыкы Южная Америка, город Манагуа, город Никарагуа, город Каринта, город Леоны уыдтӕн ӕмӕ мӕ уд баззади мӕ мӕ цӕстытӕ ноджыдӕр ма мӕ фӕнды, цӕмӕй ма иу хатт фенон Тихий океан. Уымӕй диссагдӕр, ӕвӕццӕгӕн, ӕмӕ мӕ царды ницы федтон. Мӕнӕ цӕгдӕр куыд ӕвдисынц телевизорӕй, куыд стыр у, куыд абухгӕ у, Ах, куыд тыхджын у Тихий океан! Уой федтон мӕ дыууӕ цӕстӕй. Мӕ уды баззади мӕ, мӕ бӕллиц у, иу хатт ма йӕ куы фенин, бӕргӕ мӕ фӕндид, сымах дӕр ӕй куы фениккат. Бӕргӕ, иуылдӕр ӕй куы фениккой, ӕнӕхъӕн дуне цы рӕсугъд бынӕттӕ и, Куыд диссаг у ӕрдз, Хуыцау цы сфӕлдыста, уыдӕттӕ, уыцы бынӕттӕ. Мӕнӕ дуг куы рсабыр уа, сымах нырма ӕрыгӕттӕ стут, мӕнмӕ гӕсгӕ бирӕ уын бантысдзӕни, ма уын бирӕ куыд бантыса, ма бирӕ цыдӕртӕ куыд федтат, амондджынӕй куыд фенат, ахӕм арфӕ уын кӕнын уе ппӕтӕн дӕр. Фадат дын куы уайд, уӕд цы бӕстӕм ацӕуис балцы? Балцы мӕ фӕнды тынг Африкӕмӕ ацӕуын. Гыццылӕй ерынмӕ. Уыцы ӕрдз фенон ӕмӕ ноджыдӕр ма зӕгъын, чидӕриддӕр дзы цӕры, уыдон диссаг не сты Африкӕйы. Пыл куы фенай, пыл хъуамӕ куы фенай, уӕд ахъуыды ма кӕн, уый диссаг нӕу. Мӕ уыдонмӕ афтӕ цӕрынц, махмӕ мӕнӕ Галтӕ ӕмӕ хъуццытӕ нӕ цуры куыд сты, уыдон та уыдоны афтӕ уынынц алы бон дӕр. Дарддӕр домбай. Ахъуыды ма кӕ, домбайы фенд дӕ царды, уый диссаг нӕу. Фӕлӕ мӕнӕ зоопаркы куы вӕййынц, уый мӕ зӕрдӕмӕ нӕ цӕуы. Алчидӕр хъуамӕ цӕра сӕрибарӕй. Мӕ уый у мӕ бӕллиц, Африкӕмӕ ацӕуин. Дӕ уарзон фыссӕг ӕмӕ уацмыс. Фыццаг бынат, ӕвӕццӕгӕн ӕмӕ поэттӕй райдайӕм. Пушкин, Лермонтов ӕмӕ сӕйрагдӕр та Сергей Есенин. Дыууӕ хатты уыдтӕн йӕ бӕстӕйы. Афтӕ бирӕ йӕ уарзын, мӕ мӕ цӕстӕг сыхгӕнын. Йе мдзӕвгӕтӕ куы бакӕсын, уӕд мӕм афтӕ кӕсы, цыма йӕ дуджы гуырд уыдтӕн. Афтӕ мӕм кӕсы, цыма ме мбал уыди. Ӕмӕ фыццаг хатт йемӕ куы базонгӕ дӕн йе мдзӕвгӕтимӕ, уӕд, уӕд мын уыди бӕллиц ацӕуын йӕ бӕстӕмӕ ӕмӕ афтӕ рауади, мӕ нын фестиваль уыди ӕмӕ ацыдыстӕм Рязаньмӕ. Ӕмӕ дӕс боны уыдыстӕм. Мӕ 10 боны цы хӕдзары царди, уыцы хӕдзары цард, уыцы хӕдзары цур ӕз дӕр фӕцардтӕн. Фыццаг бынаты мын у бахатыр кӕнӕнт ирон фӕсчъытӕ, фӕлӕ мӕ удӕн тынг хӕстӕг мӕ миддунейӕн Есенин Сергей. Ирон фысджытӕ тынг бирӕ уарзын, бирӕты зонгӕ дӕр нӕ кӕнынц ӕрыгон фысджытӕй, йе ртынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Нӕхъуысаты Наира, джызӕйлаг чызг, стӕй ма Баситы Зӕлинӕ, тынг диссаджы поэтессӕ у. Мӕхӕдӕг уыдтӕн зонгӕ Галуанты Людмилӕимӕ. Мӕн афтӕ сӕрыстырӕй йӕ дзурын, уыдыстӕм ӕмбӕлттӕ, уарзта мӕ тынг ӕмӕ ӕз дӕр. Фырдиссагӕй дӕр ма мын ӕмдзӕвгӕ дӕр балӕвар кодта Людӕ. Людӕйы хуызӕн, ӕвӕццӕгӕн, ӕнӕхъӕн дунейы нӕй. Людӕ ӕмрӕнхъ лӕууы Ахматоваимӕ, ма ахӕм зындгонд поэтессӕтимӕ. Ӕнӕ Къостайӕ цӕрын нӕй. Къоста кӕмӕн и, уыцы адӕм сты амондджын. Уый тыххӕй мӕ Къоста цыдӕриддӕр фыста, уыдон йе рдӕр цӕуынц, куыд уыди, афтӕ у. Къоста у махӕн нӕ хӕзна. Икъаты Владимир, Хаджеты Таймураз тынг цӕуы мӕ зӕрдӕмӕ. Ӕрма кӕсут, Советон дуджы Хуссар Ирыстоны уыйас поэттӕ царди, уыйас поэттӕ уыди, ӕмӕ иууылдӕр уыдысты ӕмбӕлттӕ Цӕгат Кавказы цы поэттӕ и, уыдонимӕ. Мӕнӕ тынг ӕмбӕлттӕ уыдысты Гамзатов Расул. Зонут Расула Гамзатова, нӕ? Дагестайнаг поэт. Зонут ӕй, Журавли чи ныффыста, нӕ? Зонут ӕй. Ӕмӕ-иу ардӕм дӕр арӕх цыди. Уыдон дӕр иуырдӕм цыдысты. Ӕмӕ-иу цӕдис кодтой. Цӕдис сын уыди иумӕ. Дӕ бон хорз, мӕ ном хуыйны Гаглойты Дима. Ӕввахс адӕймагӕн цы нӕ ныххатыр кӕнис? Алцыдӕр. Куыд уый зонут? Цард цӕуы, мӕ бирӕ цыдӕртӕ федтон ӕз дӕр царды. Кӕмдӕр мӕхӕдӕг дӕр раст нӕ вӕййын, нӕ? Фӕлӕ ме ввахс адӕймаг уый тыххӕй у ӕввахс адӕймаг. Ӕвӕццӕгӕн ӕй цӕйдӕр тыххӕй мӕхимӕ хӕстӕг айстон. Ӕмӕ кӕмдӕр куы фӕрӕдийа, уӕддӕр ыл, ӕвӕццӕгӕн, ахъуыды кӕндзынӕн ӕмӕ йӕ ницы фӕкӕндзынӕн. Мӕ адӕймаг у, ӕмӕ йын хъуамӕ уӕд баххуыс кӕнон. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Ӕндӕр гӕнӕн нӕй. Алцыдӕр ын ныххатыр кӕндзынӕн. Гыццылӕй дын цы бӕллиц уыдис, уый дын сӕххӕст ис? Гыццылӕй мын иу уыцы бӕллиц уыди. Куы йӕ бамбӕрстон, ацы фӕндагыл мӕ куыд адджын у ацы фӕндаг, музыкӕйы аивады фӕндаг, мӕ мын иуылдӕр ӕххӕст кӕнынц. Ӕнӕуи дӕр ӕй зӕгъдзынӕн, мӕ бӕллицы цыдӕриддӕр и, мӕ бӕллицты цыдӕриддӕр и, мӕ мӕ цыфӕнды, цы мӕ фӕфӕнды, уыдоныл уыйас зӕрдиагӕй фӕхъуыды кӕнын ӕмӕ сӕ адджынӕй исын мидӕмӕ нӕ, мӕ туджы сӕ бауадзын, афтӕ мӕ зӕрдӕйы. Алцыдӕр мын ӕххӕст кӕны, алцыдӕр. Куыд ӕхсызгон мын у. Ӕцӕгдӕр, ӕцӕгдӕр. Сывӕллӕттӕ, цыбырӕй йӕ зӕгъдзынӕн. Тынг мӕ фӕнды, цӕмӕй уӕ зӕрдыл дарат, кӕддӕриддӕр, кӕмфӕнды дӕр ирӕттӕ кӕй стӕм, уый. Мах стӕм стыр адӕмыхатты фӕдонтӕ. Мӕ мӕ фӕнды, цӕмӕй уыцы рӕсугъд ӕгъдау, уыцы дзинад дарддӕр чи уа уӕ фӕстӕ, уыдонӕн дӕр кадджынӕй куыд, куыд лӕвар кӕнат, афтӕ. Макуы йӕ рох кӕнут. Мах стӕм тынг кадджын адӕм, ирон адӕм. Мах стӕм тынг курдиатджын. Тынг хӕларзӕрдӕ, махӕй хуыздӕр уазӕг ничи айсдзӕни. Зӕрдӕхӕлар загътон, нӕ? Уый мӕ фӕнды. Мӕ мӕм фӕнды, алчидӕр уӕ фӕндагыл амондджынӕй куыд ацӕуа. Ут уӕ мадӕлтӕн, уӕ фыдӕлтӕн, мӕнӕн дӕр ут. Бирӕ азтӕй амондджынӕй кӕрӕдзийы уарзгӕйӕ, кӕрӕдзийы нымайгӕйӕ куы цӕрат, ахӕм арфӕ уын кӕнын. Спасибо большое. Азарӕм ма иу куплет. Тар хъӕды бӕлас мын калын нӕ комы, ой. Ох, ӕмӕ калын нӕ комы, ой. Куы кома уӕддӕр хъӕды кӕронмӕ, ой. Ох, ӕмӕ хъӕды кӕронмӕ, ой. Нанайы буц чызг чындзы нӕ комы, ой. Ох, ӕмӕ чындзы нӕ комы, ой. Куы кома уӕддӕр хъӕуы кӕронмӕ, ой. Ох, ӕмӕ хъӕуы кӕронмӕ, ой. Иннӕ хатт мӕ сахуыр кӕндзыстут ныхӕстӕ. Ирон адӕмон зарджытӕ. Хорз? Баныхас кодтам. Зӕлинӕ, зӕгъ-ма мын, хистӕркъласонтимӕ дӕ фембӕлд куыд ацыд? Тынг дзӕбӕх Сабинӕ, стыр бузныг дӕн. Ахӕм адджынӕй, цӕгдӕр, афтӕ хъӕлдтон, зан, ерыстӕ дзурдзынӕн, куыд уыдзынӕн, уӕддӕр сывӕллӕттӕн цыдӕр дуг дӕр фӕивта ӕмӕ гыццыл зӕрдӕйы тыхстӕн афтӕ мӕхи мидӕг. Фӕлӕ тынг дзӕбӕхӕй, тынг мӕ зӕрдӕмӕ фӕцыдысты. Амондджын уӕд ноджыдӕр ма йӕ зӕгъын, сывӕллонӕй хуыздӕр цы йӕ царды ницы. Музыкӕйы хуызӕн сты иууылдӕр. Кӕмӕн сты, уыдонӕн амондджынӕй куыд байрӕзой, ахӕм арфӕ уӕд. Фӕлӕ, фӕлӕ мӕ тынг фӕнды, ныййарджытӕ дӕр ма ахуыргӕнджытӕ ахуыр сӕ кӕнут ирон зарджытӕ, ирон музыкӕ, ирон ӕвзаг. Акӕнон сӕ? Висам, а куыд сӕ ныуадзон, девочки, скажите? Так оставить? Ну все. Мӕ ном у Пухаты Инна ӕмӕ мӕм ис иу фарста. Цы куы райдайон дзурын, вообще дӕр ницы цӕуы мӕхи мӕхи. Ой, о, хорошо, хорз.